أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada kesempatan kali ini berkumpul di tempat ini dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, nikmat taufik, hidayah, umur serta waktu yang diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana kesemuanya kita dikumpulkan Allah dalam ibadah insyaallah. Mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keselamatan kepada kita, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan kita berataan pula dipanjangkannya Allah umur dalam taat ibadah kepadanya. Mudah-mudahan kita berataan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Masih pembicaraan rukun iman yang kelima, yaitu percaya pada hari kiamat dengan segala hal ehwalnya. Kembali kita menambah-nambah atau memperkuat iman kita, yaitu diantaranya kita benarkan hingga kita yakini adanya hari kiamat. Bahkan wajib kita yakini ada pula dengan hal ehwal hari kiamat, itu diantaranya semalam padang mahsyar, wajib kita yakini ada. Apalagi titian siratal mustaqim ada. Kemudian lagi yang wajib kita yakini ada namanya mizan, timbangan. Dan lagi wajib kita yakini adanya syafaat, artinya pertolongan. Nah, sampai situ oleh. Nah, jadi di antara lagi kita ulang sedikit, di antara yang wajib kita yakini dan wajib kita benarkan adanya hari kiamat dan hal ehwalnya, di antaranya syafaat. Syafaat adalah bahasa kitanya pertolongan. Nah, jadi seseorang itu aturannya kada selamat jadi selamat karena ditolong. Nah, itu aja ringkasnya. Nah, jadi nang manolong ini siapa? Nang kawa, ujar Nabi tiga. Pertama anbiya, yang kedua ulama, nang ketiga syuhada. Nah, tiga macam inilah nang diizini oleh Allah memberi kita pertolongan. Lah, aja kita yang berharap dulu mun kita nabi kan. Lah, aja ulama mudahan kita ini menjadi ulama nang kamu syafaat lawan nang lainnya. Yalah. Nah, ini atau paling kada kita ini karena mengaku banyak dosa, banyak kesalahan aja barang diberi Tuhan pertolongan macam itu. Ya, kita mengaku jadi ulama, apalagi kawa memberi syafaat bagi yang lainnya, ngalih lah. Nah, kenapa? Karena ulama itu orangnya berilmu dan beramal. Nah, lah hebat itu orangnya. Ada kita ini berilmu dan untung cuma tak amalkan separuh bilang kada. Itu kan lah.
Inggih kadang-kadang jin kita ketahui ini bagus digawi kada kita gawi. Kita tahu ini bagus benar amun diamalkan kada tak amalkan. Kita tahu ini kada boleh digawi kita gawi. Nah kadang-kadang macam itu. Lalu kita ini aja paling kada kita ini ilmu ini atau amal kita ini adalah jalan supaya apa? Supaya dapat selamat. Kenapa tadi? Karena supaya kita jalan ada hubungan lawan yang memberi syafaat tadi. Para nabi memberi syafaat karena khususnya Nabi kita Muhammad. Para ulama memberi syafaat khususnya guru-guru kita. Nah itu jalannya kan, itu jalannya. Jadi jalannya yang kita cari. Hingga kita sudah tahu ini pangnya gulungan memberi syafaat. Bapang kayak apa kita ini supaya dapat cari jalannya, supaya dapat ngarannya wasilahnya, parantaranya cari. Nah kita cari parantaranya. Ya lah ingge kayak apa udah dapat syafaat aja kita umpatilah misalnya amaliyahnya sedikit barang aja kita umpatilah wiritannya sedikit barang kita umpatilah gawiannya sedikit barang ingge yang mana mudah-mudahan dengan yang sedikit itu ada juga bahasa kitanya bakait lawan buhannya. Nah macam itu panglagi niat kita tinggi yang didasari dengan cinta lawan mereka. Nah macam itu. Nang kita nang hendak lagi akan datang mahaul-haul lah ingin baik haul guru-guru kita atau haul-haul aulia-aulia nang kayak akan datang nih ada haul sisaman di majelis kita itu sebenarnya apa? Supaya kita ada keterkaitan lawan mereka. Inggih, yang keterkaitan tadi nang hujung-hujungnya napa garang kita mengharap karena pertolongan mereka yang diberikan Allah. Yalah, apalagi kita mengetahui nang kita haul tu sisaman. Sisaman tu kada lain adalah paguruannya Dato Kalampayan. Yalah, inggih nang jar guru-guru yalah inggih dahulu itu di alam arwah di ketika Abah Guru sakumpul pertama-tama nang besar mahauli sisaman ganal haulnya tahun 94 aja lah inggih ganal haulnya orang-orang alim para aulia Allah melihat nah pernah dilihat Dato Kalampayan luar biasa senang gembiranya. Kenapa jadi gembira benar beliau? Karena mahauli paguruan sidin. Nah ini mungkinlah jadi salah satu tujuan kita. Kenapa jadi haul sisaman banyak di wadah kita? Apabila ada bulan Dzulhijjah haul sisaman luar biasa. Artinya bukan mengalahi, bukan ma'alahani wali-wali yang lain banyak kayak wali. Banyak kayak wali Syekh Abdul Qadir Jailani wali. Sultan Aulia lagi hingga fakih muqaddam. Nah cuma kenapa kita jadi sisaman yang paling banyak karena muridnya ada di sini. Nah itulah muridnya ada di Kalimantan Selatan khususnya dah di mana-mana ya hitungannya. Cuma muridnya ada di sini lalu kita ada keterkaitan mahauli paguruan datuk kita. Nah dengan haul tersebut situlah hingga ujur ulama luar biasa gembira datuk di hauli paguruan sidin. Nah kita sudah yakin Tuhan itu memandang hati para hamba-hambanya. Nah Tuhan tuh nang dipandang Tuhan tuh hati hamba-hambanya dipandang oleh Allah. Ya lagi kalau nya bahasa kitanya rupa itu kurang lebih nalangkar nahirang karena putih ke Tuhan tuh kada mandang. Pakaian ingin nang larang karena murah ke Tuhan kada mandang itu. Itulah. Nah nang pandangan Tuhan nang larang harganya napa hati. Nah dipandang Tuhan hati berataan nih nang terlebih-lebih hati para walinya. Dipandang Tuhan hati para wali. Sekalinya nang wali tadi ada ngaran kita. Inggi karena sidin senang benar kita manggawi haul tadi. Senang sidin si anu jasin manggawi haul. Ya le inggi nasi anu umpatan jua mahaul hadir haul mau umpatakan jua agar pelaksanaan haul. Senang sidin dipandang oleh Allah hati sidin ada ngaran kita umat. Disitulah letaknya Tuhan mencurahkan rahmat nang banyak lawan kita. Nah melihat itu Pak. Amun kita ini bilang jaka ibaratnya bilang kada dipandang Tuhan banyak benar gawian nangka nang kada bagus dan kadang-kadang nikmatnya Allah kita gunakan segan maksiat kepada Allah makin itu akan mengira
Nah ya inggih cuma tadi lantaran. Nah itu Pang sudah. Ngarannya wasilah, wasithah, ngarannya parantara, jalan ngarannya. Nah itu Pang, nah kita cari tadi. Nah jalannya lah inggih karena kita kembali nang akhir zaman ini sudah akhir zaman makin akhir zaman makin banyak fitnah. Makin batuha zaman nih batuha 2000 berapa udahan inggih makin batuha zaman masa nih makin banyak fitnahnya. Nah lalu jalan kita anak salamat makin ngaleh, makin banyak bahasa kitanya, makin banyak jipahnya, makin banyak nang pacangan mencelakaakannya makin banyak. Lalu apa caranya kita ini nang paling mudah? Iya tadi cinta-cintaan aja sudah, basayang-sayangan aja sudah. Nah ya lah inggih sayang lawan para orang salih ya hauli, sayang para guru-guru kita ya lah inggih di apa diziarahi ya lah inggih disilaturahmiin nang hidup-hidupnya sama kayak itu ya lagi caranya. Kenapa garang hendak sembahyang samalaman kaya orang bahari bah ada kawa hendak puasa mulai awal Zulhijjah tadi sampai kan hari Arafah atau Senin Kamis ngalih ngaran hobi makan ngalih ya lah inggih pertama hobi makan nang kedua orang banyak berjualan ngalih hanya membuka HP banyak na jualannya umma ya lah inggih mang siap antar kadang kalau aku jarang puasa aja aku kuliah juga keluar berjalan orang na matari nyaman pulang ngali. Jadi nang paling nyaman sudah aja kita jalan basayang-sayangan aja katujui orang-orang saleh nang hidup kan nang mati kan ingin nang wali-wali ya ulama-ulama. Nah itu jalan kita. Nah inggih kenapa tadi karena kita tahu nang kawa memberi syafaat karena nang aturannya calaka inggih nang kaya Rasulullah juga itu nyata sudah undesnya itu syafaat min ahlil kabair inggih syafaat Nabi itu bagi orang yang dosa-dosa besar nang aturannya masuk neraka bisa ke surga, nang aturannya lawas di neraka bisa kada lawas di neraka, itu syafaat Rasulullah nyata sudah itu nyata sudah. Nah ya lah inggih cuma kita cari itu jalannya inggih jangan kaina baya di akhirat hanya mencari-cari syafaat di dunia kada tahu. Di dunia pina kada manggatil-gantil lawan Nabi Muhammad, di dunia pina kada tahu lawan para aulia para ulama ya lah inggih karena di akhirat hendak minta syafaat maka kada tahu tadi. Nah ya lah inggih kalau bangkan otomatis aku nyaman aja karena ingatannya kan aku cari nabi kan situ inggih ingatannya kan aku cari wali-wali kan cari paguruan kan sudah di akhirat ingatan misalnya hendak kayak itu amun di dunia kada kayak itu kada kecang lain kumpulannya lain orang berdahulu sudah seorang orang kubur-kubur kalau dikubur misal seorang orang kubur-kubur di padang mahsyar inggih lain apa gulungannya orang udah orang kan kayak apa hendak mencari. Nah jadi mulai di dunia lah rancak-rancak mengganang Nabi, rancak-rancak bakumpul para wali. Arti bakumpul para wali itu kita manakib para aulia Allah tuh bakumpul para wali ngarannya hakikatnya itu. Kita baca salawat bakumpul Nabi sabujirannya itu. Nah macam itu. Kenapa harapannya sampai ke akhirat tak kumpul juga pinando. Oh jar Nabi ini rancak baca salawat. Inggih karena salawat itu hakikatnya sebenarnya ketika kita membaca inggih itu Nabi langsung tahu. Masya Allah Nabi langsung tahu. Kenapa malaikat menyampaikan? Ujar malaikat si hamba anak si hamba Fulan bin Fulan bersalawat walfian ya Rasulullah tahu. Nah inilah amalan hebat lah. Kenapa jadi hebat amalan? Karena salawat ketika kita baca jauh kita nang jadi hebat kuitan hebat. Karena di hadis itu memang Fulan bin Fulan anak si Anu bin si Anu kuitan tahun 4 juga tahun Nabi ujar anak yang berberkat juga nih pangkuitannya ya le inggih itu salawat dah. Nah tahun Nabi nah para wali-wali juga rancak nih pang nama amalakan jar guru di paguruan kita karena amalan kok wiritan kok nah macam itu ada juga takait pulangan barang kayak macam itu takaitnya di burdah kah dalail kah ya leh inggih wiridul latif kah ratibul haddad kah ratibul atas kah diamalkan mujur-mujur istiqamah mudawamah niatan apa mau nuruti mana rusakan amalan paguruan apalagi sanad ijazahnya ada sudah
Karena kan sanad ijazah itu kita dapat, maka ketika kita mengamalkan langsung dapat perguruan kita nama ijazahkan. Kali dapat pulang perguruan kita sampai ke atas, sampai ke Pangarang dapat terus. Nah, pulang tah. Nah, apalagi kan kita sudah ada tuh imdadnya, ada ijazah sanadnya, burdahnya ada, dalailnya ada sampai ke Pangarang. Apalagi dalail itu ada ngaranya sanad kutubiyah, artinya tuh nang memberikan sanad ijazah itu wali kutub berarti. Kan ada ya aleh, nah hebatnya sampainya kalau abah bursa kumpul kan wali kutub, ke atasnya wali kutub sampai ke Pangarang, hebat. Nah inggih. Nah jadi kembali kita benarkan di hati, kita yakini ada ngarannya syafaat lah di hari kiamat. Nang mungkin lah kita pribadi jelas sudah itu nang kita unting. Amunnya kita bermodal sembahyang anak salamat, sembahyang pina balang kambingan juga, dan sembahyang kita belum tentu diterima juga, pulang lah. Jadi ingin bacaannya lah, gawiannya lah, tomak ninahnya lah. Nah, jadi napa kita beribadah tuh karena disuruh dari itu dulu. Yalah ingin bukan bahawai sembahyang kada, bukan bahawai beramal beribadah, nyata kada menyelamatkan juga kada, kita disuruh itu dulu nyata. Yalah ingin cuma kan kita menghitung-hitung. Nah ingin pacangan salamatnya kita dengan ibadah lemah pinanya. Nah cuma mensalamatnya dengan syafaat pertolongan kawa kita usahain. Nah itu panglah deh. Jadi syafaat sudah mudahan dapat syafaat kita barataan lah, syafaat Nabi kita Muhammad khususnya, syafaat guru-guru kita khususnya lah, hingga kayak Datuk Kalamrayan, guru sakumpul itu bang sudah. Hingga mudahan jangan lapas pada kapal buahnya, jangan lapas. Arti jangan lapas tuh jangan keluar daripada gawian sidin. Nah. Aku jangan nyata kada lapas, aku diam di Banjar, Bang. Aku diam di Binuang, aku diam di Matapura, amunnya kada kaya sidin mau lapas. Ya leh. Inggi gawian kada kaya sidin, misalnya ya leh, inggi mau lapas. Nah, inggi kada katuju lawan sidin mau lapas. Nah, inggi. Nah, sudah itu syafaat. Kita yakini, kita benarkan adanya. Nah kemudian lagi apa ngarannya, ada lagi perkara-perkara akhirat yang kita wajib kita yakini, kita benarkan ngarannya Kausar. Ujar kita Talaga Kausar. Talaga Kausar siapa? Talaganya Nabi kita Muhammad. Andaknya di mana? Di depan pintu surga andaknya. Inggih, ada kayaknya di muka pintu surga telaga yang mana lebarnya perjalanan sebulan, inggih panjangnya perjalanan sebulan, mulai lagi apat anggaplah kayak itu. Karena yang telaga bang, lain sungai lah ini telaga. Nah inggih, yang sifatnya lagi napa lebih putih daripada air susu, lebih manis daripada air madu, masya Allah lah. Nah mudahan tanginum barataan lah. Nah inggihnya kayak itu riwayatnya, tiap-tiap orang nah hendak masuk surga minum dulu di situ. Yang istimewa pula bahkan Rasulullah langsung menginuminya. Ini ada kayaknya wadah-wadah agar minum cangkir-cangkir basusun kayaknya. Nah inggih ada nang minum seorang, ada nang Rasulullah nang minum makan, bahkan nang istimewa lagi, lebih istimewa dari tangannya Rasulullah langsung minumnya, masya Allah. Nah, itu telaga Nabi, artinya telaga Kausar. Di mana anaknya? Di depan pintu surga. Imbah menginum kada pernah haus lagi. Jadi di surga tuh kalau bang kebanyakan makan haus sakok kada ada. Ya le inggih. Kalau bang sudah di surga tadi kepadasan kalau mencari banyu kada lah. Nah inggih. Cuma di surga ada banyu dan sebagainya, hendak menginum lah inggih. Itu di surga. Karena telaga Kausar tadi. Itu telaga Nabi itu. Nah kemudian lagi apa lagi yang wajib kita yakini perkara akhirat, adanya surga. Nah lah surga. Nah ini nang darul jaza nih, tempatnya balasan, darul ni'mah, tempatnya nikmat. Nah ngarannya apa? Surga. Yang kita ketahui kasih sayangnya Allah. Kasih sayangnya Allah nang 99 di anak di dunia, 1 sisanya di surga. Inggi bati nyaman benar di surga, nyaman benar.
nang mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara biqabil bashar, nang tiada pernah mata melihat nyamannya surga, yang tiada pernah telinga mendengar nyamannya surga, dan kada pernah hati terbayangkan akan kenyamanannya, itulah di surga. Nah jadi mun kita bayang-bayang kayak surga kayak ini lain nyaman bener lah, ini bilang kayak makanan surga lain. Pokoknya surga tuh nyaman pada kita. Nah enggak surga lah, itu luar biasa. Kalau kita memandang nyamannya surga ya kita orang awam nih hendak itu Pak. Cuma kalau orang yang lebih daripada kita, keyakinannya lebih daripada kita, ilmunya lebih daripada kita, kenapa hendak masuk ke dalam surga? Karena ada Nabi Muhammad di dalam surga. Inggih nangkai perkataan daripada Habib Ali Al-Habsyi Sifat Duror inggih kenapa aja silin jadi hendak ke surga? Karena ada Nabi Muhammad, kada makanannya kada minumannya kada bidadarinya kada, cuma ada Nabi Muhammad. Itu hebat lagi kita ini tingkas nang makanannya nyaman-nyaman jen pandurung dah surga. Inggih tingkas nang bidadarinya nang 12.100 ya inggih disediakan sagan saikung penghuni surga. Nah ya inggih berarti lalakian. Nah amun bibinian bang ke surga adalah bidadaranya. Lah inggih amun bibinian ke surga pasangannya iya nang penghuni surga nang lalakian. Nah itu kayak nang deh. Nah inggih ampun maaf seandainya bang misalnya ya Allah inggih di dunia amun bilalakian kada jadi masalah, baisian 2-3 ikung bini di surga. Nah inggih amun bibinian Pak. Nah ya le inggihna di kitab telah di I'anah itu ada kitab pembahasannya. Jadi kena bibinian ampun maaf nang misalnya jodohnya habis balaki pulang. Ya le kena jodohnya habis balaki pulang. Nah siapa enak kawan di surga? Berataan laki tadi lah. Ada. Lah inggih apa tadi kawannya? Siapa yang terakhir satu itu kawannya kan di surga. Amun ka surga badu 2 lah inggihnya kayak itu ada hubungan di dunia nang sampai ke akhirat satu napa 2 laki bini. Nah itu aja. Amun anak lawan kuitan sudah ke surga nafsi-nafsi aja sama aja dah. Paguruan lawan murid sudah ke surga kada ada lagi sama aja. Inggih apa ngarannya bos lawan anak buah di dunia nih ke surga sama aja. Nah artinya kada ada hubungan lagi itu. Nah kalau bang ikam anak buahku hari ini kada sama ya udah. Nah inggih cuma amunnya 2 laki bini sampai ke surga tetap dipertahankan. Nah inggih itu hebatnya. Nah lalu apa berdua di surga kayaknya. Nah dari kembali nang babinian tadi bang siapa nang paampihan kawannya itu satu pertama pendapat. Lagi pendapat yang lain siapa nang pambagusnya di antara lakinya 10 laki bisa bisian siapa di antara 10 tadi. Nah itu lakinya. Nah itu lah itu di kitab telah. Nah karena bingung kada ada orang bisian laki banyak nyala mun bini banyak boleh aja ya lah inggih. Seandainya bang ya seandainya lah pulang kada tahu yang ngaran seandainya ya Allah inggih dasar itu juga lakinya pembagusnya. Nah ya lah inggih bisa aja tadi Tuhan menjadikan nang persis kayak itu juga. Nah bisa aja. Nah itu surga lah. Pokoknya di surga itu kada ada lagi nang kada nyaman-nyaman, berarti kada ada lagi nang sakit hati. Nah karena surga itu tempatnya nikmat nang sesungguhnya. Karena nikmat nang sesungguhnya, kenyamanan sesungguhnya tuh kada pernah habis, kada pernah hilang. Itu bujuran berarti. Amunnya bisa habis, bisa hilang, kada bujuran. Kita makan paling nyaman sudah. Paling nyaman makan. Inggih, hujung-hujungnya napa kada nyaman juga. Kenapa jadi kada nyaman? Sakit parut. Ya sakit parut tuh kada nyaman. Ya oleh, aduh sakit benar parut. Nyata benar sudah. Pesawat 2 piring habisnya sakit parut ujung-ujungnya. Biar nang kenyamanan kayak apa aja makanannya, ujung-ujungnya sakit parut. Artinya kada nyaman bujur juga. Berarti itu di dunia. Mun di akhirat bang, di surga bang samakan makan sebanyak-banyaknya maulah tabahira kada mau. Bapang jar baganal parut kadanya jadi paluhnya jadi minyak haram.
bisa ya sudah. Kada ada lagi nang mencari wisi ya menjaga higa rumah. Baulah wisi ya dahulu jangan nyata dulu jar kalau binatang bahira kada ada. Di surga. Nah, dan di surga apa lagi? Kada ada nang Tuhannya. Kada ada nang halusnya, rata beratan umurnya. Berapa? Antara 30 40 tahun. Itulah umur penduduk surga. Berarti nang Tuhan kada masuk surga lah. Kada ada. Lah jadi nang Tuhan kada ada masuk surga. Lah, ini kenapa jadi nang Tuhan kada masuk surga? Karena di surga umurnya anom-anom. Nang Tuhan kayak apa kabarnya? Ba anom pian. Wah, ba anom lah. Umaleh 30-40 tahun tuh gagah-gagahannya oleh wah gagah bener itu ya oleh inggih nang pak pejorang tuh nang perahatannya bibigasannya nah itu 30-40 itu penghuni surga. Nah itu kisah surga nih kada apa-apa kita mengisahkan surga tuh supaya ada kepingin juga ya oleh inggih itu surga lah. Nah inggih yang jelas tadi nikmatnya banyak di surga, itulah nikmat yang paling bujur. Kenapa kada pernah habis di surga pulang karena ada Rasulullah. Lah inggih ada di surga karena hari raya di surga, hari raya di surga. Apabila hari raya di surga di ketika kawinnya Rasulullah dengan Sayyidah Maryam dengan Sayyidah Asia. Nah inggih itu perkawinan Nabi kita di dalam surga. Nah inggih pokoknya nyaman lah di surga itu luar biasa. Nah inggih karena kita boleh beramal beribadah anak surga boleh kah? Boleh masuk daripada kurungan ikhlas lagi. Masuk dari kurungan ikhlas walaupun ikhlasnya kada sabagus nang orang tibat bang ada lagi. Cuma masuk di kurungan ikhlas. Kenapa garang? Karena surga perkara akhirat. Nah itu lah. Kan hal ihwal akhirat surga. Berarti surga itu perkara akhirat. Kita hendak surga berarti hendak akhirat masih dalam kurungan ikhlas lagi. Misal kenapa ikam jar pindah rajin beribadah aku nak masuk surga. Nah, aku hendak masuk surga mendengar kisahnya nyamannya makanan di surga. Sekali ikut lain rasanya, ikut pulang sekali lain pulang rasanya. Apa tagaritik di hati ada langsung surga. Nyamannya lah kada ada lagi nang bahasa memakan sakit parut kada ada lagi itu di surga. Inggih. Nah, makanya itu kisah aja Bang leh. Apa tagaritik di hati timbul di surga apa aja. Nah jadi di dunia ini bagus saja kita bermacam-macam makanan minuman bermacam-macam tahu apa dan sebagainya yang bagus-bagus nang nyaman-nyaman. Kenapa garang? Supaya di akhirat kena tagaritik juga nang nyaman-nyaman tadi. Nah, cuma ini kisah aja Bang leh. Busi aja makan aur iwak karing aja. Yalah iwak karing enak, yalah samo enak, yalah inggih acan itu aja nang makanan apa di surga itu tipang. Kenapa tagaritik itu aja Bang? Menyamannya jakanya di iwak karing nih jadi iwak karing. Menyamanin jakanya ada apa pakasam timbul. Kenapa kan tahu itu aja. Lah inggih cuma itu kisah aja Bang leh adanya. Allah yalah inggih. Jadi bagus saja inggih tahu macam-macam ya Allah inggih ada nang ayam Kentucky lah. Yalah inggih ada ayam napa-napa tah. Nah inggih supaya macam-macam di surga. Cuma jelas di surga itu nyaman luar biasa. Nah inggih. Nah jadi kita boleh aja tadi hendak beramal beribadah napa niatnya hendak masuk ke dalam surga. Kenapa surga itu perkara akhirat? Berarti kita hendak akhirat juga ngarannya. Boleh. Nah yalah inggih. Nah sudah itu surga lah inggih. Yang pertama kali masuk ke dalam surga siapa? Nabi kita beserta umatnya. Nah, cuma amun kita hendak masuk ke dalam surga, syaratnya sabuting Bang dahulu. Napa syaratnya? Mati dahulu. Nah, mun kada bamatian pian ke surga kada bakalan lah. Jadi mun hendak ke surga wahinian mati dahulu. Nah, itu Bang biar lah. Nah, nggih. Mun tentu ke surga pulang, ya makanya beramal beribadah dahulu. Nah, nggih. Sudah inggih lagi terperkara akhirat lagi yang terakhir ujar sidin apa adanya neraka. Nah dan neraka adanya. Nah neraka pulang ini tempatnya balasan Allah. Neraka diulah Allah dijadikan Allah seakan tempat siksaan bagi hamba-hambanya nama maksiat kepada Allah. Ngarannya neraka. Kita mengisahkan neraka jelas sudah inilah nang sesuatu nang kada kita kehendaki. Karena neraka sifatnya satu kadek.
neraka itu kadep neraka tuh. Kenapa? Makanya maka api itu aturannya tarang. Jadi ada api di ujung kamu tuh tarang ya oleh. Kada neraka tuh kadep. Kenapa? Karena api neraka tuh beda lawan api dunia. Inggih riwayatnya 1000 tahun neraka dinyalakan apa warna apinya habang api neraka tuh. Apinya di neraka tuh habang. Kemudian ditambah lagi 1000 tahun lalu apa? Biru. Inggih tambah lagi 1000 tahun dinyalakan ya hirang warnanya. Nah hirang tuh api di dunia kada. Nah, namanya api biru itu ya lunuh aja pang apa wasi lunuh aja lah. Nah inggih dan sebagainya itu panas barat sudah lebih panas daripada api nang habang. Cuma saja ada lagi nang panas di akhirat dalam api neraka itu warna apinya adalah hitam. Ya kadep jadinya. Ujubillah lah. Tingkas kadap aja kan nyaman sudah hati. Tingkas kadap aja kan ini tambah lagi api pulang. Nauzubillah. Cuma inilah bahasa kisahnya Allah Taala jadikan neraka tempat orang nang maksiat kepadanya. Neraka Allah Taala jadikan bagi hambanya yang sudah dinyatakan Allah masuk ke dalam api neraka, bahwasanya ujar ulama Allah Ta'ala menjadikan masukan hamba dalam neraka dengan adilnya. Adapun hamba masuk ke dalam surga dengan kasih sayang. Inggih. Kenapa garang? Karena kita selagi akan datang kayaknya kita ada mengenal atau membenarkan meyakinkan ada qada dan qadar. Nah, jadi ada penghuni neraka, ada penghuni surga, inggih. Walaupun kata-katanya Tuhan yang menghendakinya, inggih. Cuma sudah dinyatakan Tuhan karena bagi nang maksiat ke neraka. Kenapa? Tuhan adil. Nang gawiannya ibadah disayangi Tuhan masuk ke dalam surga. Nah, itu maksudnya. Inggih, jangan sampai karena kita bakal yakinan tasarah Tuhan aja ke neraka, ke surga tasarah Tuhan. Inggih kada tantu jua nang beribadah tu ke dalam surga. Ya, gitu lah. Ada kadang-kadang kayak itu kayak nata. Inggih nang mahawai kita beribadah di hawainya. Nang mahawai ini selalu handap aja pulang. Di perundaan pulang duduknya mahawai nang subuh bangun menuntut ilmu rajin di hawainya. Napa hawaiannya? Ini mengenal bangkainya saya akan datang ke neraka ke surga tu kehendak Tuhan bujur ya. Inggih bahkan kada ada pengaruhnya ibadah kita ini kada ada pengaruhnya kalau sudah mengenal qada dan qadarnya Allah bujur. Lalu apa kata-katanya? Kita masuk surga kada lawan ibadah. Kita masuk ke dalam api neraka kada lawan dosa bujur. Bujur tinggal situ bujur. Cuma tadi kita sudah mengenal Tuhan itu adil. Kada kita aja pang disuruh Tuhan adil. Tuhan maha adil. Nah, keadilan Tuhan apa? Maksiat ke neraka. Ya leh, kasih sayang Tuhan apa? Nang beribadah ke surga. Nah macam itu. Nah itu nang bujur. Nyaman aja pang kita leh apa mandak di hati kita nih supaya jangan terpengaruh nang orang berpandir kayak itu. Napa jarnya tadi beramal beribadah kada tantu ke surga. Nyaman aja andak di hati kita macam ini. Kada usah dilawani, cuma andak di hati kita. Napa kalau nya beribadah kada tantu ke surga, apalagi nang kada beribadah. Leh. Inggih orang nang berusaha berhimat siang malam berusaha ada tanto sugih ya. Inggih bujur bujur. Nang berusaha kada tanto sugih apalagi nang kada berusaha. Tuhuk menuntut ilmu yang kada tanto juga alim bujur. Ya la inggih kamarian sore ya la menuntut ilmu ya la lapah duduk dan bamudal hapulang misalnya tantulah beilmu tantulah tak amalakan kada tanto juga apalagi kada menuntut ilmu di rumah makinnya nyaman itu di hati kita nya dilawaninya kada habisnya cuma kita anak di hati kita aja inggih kita malawannya itu buang waktu aja nyepandir aja ngaran pandir itu ya apalagi bisa bepandir ya le inggih nang nyaman tuh napa kita ini napa nyaman apa kawarong nginom ya le itu nyaman nah artinya kalau dilawani itu nah inggih kita malah tahu buang waktu juga nah ya le inggih itu andak di hati kita bujur ya macam itu nah inggih karena kita berilmu sudah nah jadi ada artinya surga ada ngarannya neraka siksaannya luar biasa ringkasnya surga dijadikan Allah ada 8 tingkatan neraka dijadikan Allah ada 7 tingkatan. Nah 8 lah ini ujar guru-guru kita lihat angka 8 cikangnya ke atas
lihat angka 7 cikangnya ke bawah nang bahasa Arab Romawi Arab nih kan 8 tuh kaitah. Nah adapun 7 tuh macam ini. Nah jadi kan cikangnya ke bawah. Nah tadi isyaratnya sederhana, isyaratnya surga 8 artinya apa? Kita harus naik menggapainya. Nah naik gitu. Amun neraka 7 nyaman tiba-tiba ya. Isyaratnya apa? Garang gawian surga ngalih. Gawian surga lapah. Gawian surga kada nyaman tuaja. Lihati gawian neraka nyaman-nyaman. Ya le engge. Kada ngalihnya gawian neraka. Guring malandau aja. Ya le engge sembahyang aur di gawian aja kada sembayangan siangan nyaman kaleh. Nah engge kada sarana terhenti gawian. Nah apalagi hendak babini kada usah bajujuran, kada usah kawinan, banyak aja jable. Misal ya le inahan artinya apa? Nyaman. Enggi hendak baduit kada usah usaha, ambil dihurang malam-malam juuk dihurang. Han nyaman aja ala orangnya tuntung manurih bulik seorang datang mangwitihan nyamannya. Kadang lima nurih besian pulau getak ada. Ya le ingin kada ba atur hujan panas di sini pindah kada hibak lagi ke sebelah situ mangwithan. Nyaman kaleh, nyaman bana teh mah gawian neraka, gawian surga ngalih. Itulah. Supaya kita nih karena kalau hendak ke surga tuh nyaman-nyamannya aja dicari kada. Ya le ingin sembahyang bangun subuh ngalih, puasa lapar, bazakat sayang, naik haji palar duitnya. Ya leh itu kadang-kadang yang ngalih-ngalihnya aja tak bagi nafsu kita lah, bagi nafsu kita. Nah itu supaya kita paham lah. Inggih lalu ada gawian neraka nyaman-nyaman tadi. Nah ya leh inggih itu isyaratnya ujar ulama. Makanya khuffatil jannah bil makarih wa khuffatin nar bis syahawat. Allah taala hiasi surga itu dengan nang kada nyaman. Allah telah hiasi surga itu dengan nang dibenci, dan Allah hiasi neraka dengan sesuatu nang nyaman-nyaman, nang diingini. Nah itu sudah lumrah sudah. Nah ingin jadi kita nih gawian surga kayak ini lah. Insya Allah gawian surga insya Allah. Duduk lapah berapa jam sudah. Jika di rumah nyata sudah berapa tahimata sudah dapat. Ya lah ingin di rumah nih. Ya lah ini itu lapah ingin pian. Ya lah inggih cuma insyaallah kalau menuntut ilmu lapahnya kita tuh bernilai. Inggih napa nilainya paluh nang titik ta paluh nih. Ya lah inggih katiak ta paluh basahan. Ya lah inggih itu bernilai. Ya lah inggih napa sabuting paluh tuh napa sabuting rumah dalam surga nilainya. Tiap-tiap bulu nang ada di awak kita dinilai Tuhan ketika kita menuntut ilmu. Lah inggih itu cuma itu gawian surga nafsu kita lapah. Ya le inggih panat, ya le inggih muyak kadang-kadang kita baca Quran secara banyak kan muyak kadang-kadang. Iya nang kita baca dalail kadang-kadang balik malawasnya lah. Ya le inggih tak buka Senin awal pulang makin lawas benar banyak benar lambarannya. Iya juga. Cuma kada apa-apa ada ngarannya mujahadah, ada ngarannya dikarasi itu bangsa. Nah dikarasi nafsu kita nih dikarasi ya leh nah bagamatan itu panggawian surga. Nah papalingannya gawian neraka. Nah itu bang sudah. Nah habis sudah perkara-perkara rukun iman yang kelima tentang hari kiamat dengan segala hal ihwalnya yang wajib kita benarkan dan kita yakini. Nah selagi akan datang terakhir rukun iman yang keenam. Nah kita berarti kada beperayaan sakoleh. Hari rayanya hari Minggu, kada hari Sabtu. Ya leh, najakannya hari Sabtu, menuruti tanggalan udah tuh, parai cancana. Ini hari Minggu. Nah, ya leh jadi kita kada jadi libur. Nah, taruh saja kita lah hari Minggu hari raya. Ingge ujar pemerintah sudah. Ya lah, jadi kita tetap akan aja hari Sabtu tetap pengajian. Lah hari Minggunya hari raya ya lah, nah insyaallah mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala kita ilmu yang manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan kita senantiasa taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diberikan istiqamah dalam mengamalkannya dan mendapat ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah. Amin. Allahumma